Konsep keberlanjutan Smart Green Forest City yang diusung dalam pembangunan Ibu Kota Nusantara, rupanya belum optimal dilaksanakan. Saat Kompas.com ulang-alik menyambangi lokasi IKN, debu dan material proyek berupa tanah, dan adukan semen berceceran di beberapa titik sepanjang jalan negara hingga area konstruksi. Banyak truk mixer yang masih dalam keadaan kotor berlalu lalang memenuhi jalan negara. Mereka berebut ruang bersama kendaraan pribadi dan kendaraan pengangkut material konstruksi lainnya. Tumpahan adukan semen mengeras di atas permukaan, surface, jalan yang menjadi satu-satunya akses darat dari Balikpapan menuju IKN itu. Titik paling kotor, Kompas.com dapati di sekitar area Bacing Plan milik perusahaan konstruksi pelat merah, BUMN Karya, di Pemaluan, Kecamatan Sepaku. Terlihat tanah merah basah dan adukan semen menempel pada permukaan jalan. Jika hujan, jalan menjadi licin. Sementara jika cuaca cerah dan udara kering, jalan penuh debu. Selain mengganggu keselamatan yang berdampak pada visibilitas pengendara, juga kesehatan, tim Kompas.com bahkan terbatuk-batuk ketika mengambil gambar kondisi jalan dari dalam kendaraan. Padahal, sebelumnya Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat, PUPR, telah mendorong komitmen penyedia jasa konstruksi untuk melaksanakan ketentuan mengenai keamanan, keselamatan, kesehatan, dan keberlanjutan konstruksi dalam pembangunan IKN. Penerapan Sistem Manajemen Keselamatan Konstruksi, SMKK, harus dilaksanakan dalam semua penyelenggaraan infrastruktur IKN. Mulai dari tahap perencanaan konstruksi, pengadaan tanah, pelaksanaan konstruksi, operasi dan pemeliharaan atau dikenal dengan survei, investigation, design, land acquisition, action program, construction, operation, maintenance. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.